Zaster mo pou dir, oh, bizin met enn interkal pou dormi aswar. Zaster met interkal pou zanfan, tou pou dormi aswar. Kifer? Pedal, sa pe tonbe. Mo'nn al get boukou gouvernman, mo'nn al gete. Nanye zot pa'nn fer. Nanye. Lakaz sezi, fer mwa pey, fer mwa fer enn depo 96 000 roupi. Li pa fasil. Mo misie travay zardinier, lor la nou bizin pey lakaz. Me zot pa pe fer nanye pou nou. Me get kouma Ramgoolam mem. Ramgoolam, li pe koze, gran gran koze dan radio. Me kan li ti imazine, ti deza ras manze dan labous nou bann zanfan. Me nou pa demann li enn gran soz, omwin li get nou, ki li kapav fer pou nou. Li pa fer pou nou, li fer pou nou bann zanfan. Me dir ki serti mo'nn aprann, ki serti mo depans kas lor mwa, ki mo pena enn lanplwa zordi. Zordi mem pe atann de bis, bann bis CNT ki zot fer, zot pa arete, zis zot fini ale. Transpor monte, zot koz maltrete. Si pena enn vie personn isi, zot pa koze mem. Zis koumadir zot ale, zot koz foutan. Ni si koumadir bis la, enn personn pa koumans dan bis, bis la finn roule. Me ki serti transpor monte? Sa kot vwazin, mo al dormi aswar, me la lafim, mo pa kapav sa ditou. Mo sel ramas li, inn amenn li la. Li gagn pouse kot enn lot dimoun. Li gagn dimann li reste isi. Zot pena lili, zot pena dra, zot pena nanye. Kontan. Swa zot sa ant de. Konbien zot viol mo zanfan, konbien zot tiy mo zanfan, konbien selman. Ant trwa mo pe dir ou la. Ki mo bizin fer? Non, me sa rod lot solision. Me nou, mo konpran ou koler. Mo konpran ou koler. Me sa mo pe explik ou ki nou, nou ti ena sa politik la. Ou pe dir enn lozman. Nou, nou ti pe fer lozman. Li pa pou rezoud deswit. Toutswit, me a long term, sertennman. Non, nou ti ena enn politik, atann, nou ti ena enn politik pou konstrir. Mwa mem, mo ti enn minis finans, right? Mwa, mo'nn pas bidze dan lepase, right? Mo'nn met bann mezir, sirtou pou bann ti dimoun, bann dimoun ki pena mwayin, pou kapav, exakteman, pou kapav konstrir, omwin ou gagn enn twa e ou kapav lerla debrouye. Me sa politik la inn arete depi nou nepli dan gouvernman. Wi, inn arete. Lot gouvernman inn vini, inn sanze. Zot, zot pena lintere ti dimoun, kouma mo dir, kot ou trouv konstriksion? Pena. Ale dan Vilmin, kot, ki konstriksion inn fer? Pa finn fer, depi konbien bann ane, pa finn fer okenn konstriksion. Kouma ti promete isi? Wi. Mwa, mo'nn deza fer demars, mo'nn perdi mo lili, mo'nn perdi tou seki ena dan mo lakaz. Me ziska zordi, 5 sou mo pa'nn gete. E lapolis inn vinn tcheke, inn vinn gete, inn vinn gete tou lili, tou deor. Ziska zordi, mo pa'nn gagn nanye. Kot mama, zot inn pran zot tol la, zot inn al vann ek zot. Ki fer zot pran sa? Malonet. Sakenn ena so problem personel, lot ena enn ti problem twalet, lot ena problem kas mem li pena pou li viv. Zanfan mem parfwa ou bizin gete, to pa'nn al lekol, mo pena nanye pou mo al lekol. Ou kapav gete, parfwa taler ou kapav gete, ou mars marse la, ou trouve konbien zanfan pe galoupe pie ni. Ena zanfan, mo dir zot, to pa met savat, dir nou pena savat. Enn savat mem, travay mem parfwa pa gagne isi. Ena boukou paran mem pa gagn travay mem isi. Parski preskripsion, nou dir, dabor lobzektif sa vizit la, ki ete, hein? Avan tou, sa bann aktivite la pe fer dan lekad de 30em laniverser de nou parti, kot deza nou finn organiz enn aktivite, enn forum lor law and order, parski nou swazir bann tem ki preokip boukou lapopilasion morisienn. Law and order li enn, deziem se lapovrete, ki manier zordi nou desann zisteman dan trwa sirkonskripsion, kot nou al konstate, nou al gagn enn dialog avek bann dimoun ki dan lamizer, bann dimoun ki pe viv dan enn sitiasion preker, e pou plizier rezon. E li kler, e li konfirm seki bann sif ki gouvernman mem inn pibliye pou montre zordi lanpler de lamizer ki pe prevalwar dan lepei. Azordi, ou ena 20 poursan de bann fami ki pe viv dan lamizer. Donk, nou pe koz 270 000 dimoun ki viv anba sey de lapovrete, e parmi ena bann dimoun ki pe viv dan povrete absoli, kot zot sitiasion kritik, e ladesant dozordi inn permet nou trouv ankor plis sa bann fami ki pe viv dan sitiasion difisil la. E an zeneral, mo bizin dir, depi dezane mintnan, kot nou trouv, donk, lapovrete pe agrandir, pe vinn de plis an plis tous boukou fami, e lekar ant bann ris ek bann pov osi pe kontigne ogmante, alor ki li ti bizin tou lekontrer. E malerezman, le gouvernman finn fayir dan so responsabilite, e seki pli provokan, seki pe depans bann som astronomik lor bann zafer ki pa priorite ditou. Par exanp, kart didantite, 1,5 miliar roupi, kouma enn lexanp, me se enn provokasion ki pe fer a tou sa bann dimoun ki vremem pe trouv zot dan sitiasion difisil. Alor, mintnan ki ou'nn konstate, kouma ou dir, oumem, lanpler de lamizer, ki solision dan enn premie tan pou sa bann dimoun ki ou'nn vizit zot zordi ki dan lextrem povrete? Donk, mo pe dir ki solision dirzans, e dan enn deziem tan, ki nou bizin fer pou redir lekar ant pov ek ris, kouma ou pe dir, ki pe kontign? Bon, deza, ou kone, MSM finn enn parti ki finn fer boukou pou amenn devlopman, amenn progre dan pei. Dimoun kone dan ki sitiasion pei ti ete dan lezane 70, 80, hein, 82, kan gouvernman sanze. Pei la ti azenou, lamizer ti partou, e zordi nou ena enn pei kanmem ki'nn transforme, hein, gras a mirak ekonomik, gras a bann mezir, gras a vizion ki Sir Anerood Jugnauth ti ena. E donk, nou pase montre ki manier nou'nn kontribie pou soulaz lepep e pou amenn progre pou lepep. Mintnan, nou pe travay deza depi enn bon bout letan lor ki bann mezir ki bizin pran, zisteman, ki bann solision ki nou aporte a sa problem la. E mo kapav dir ou, ke se swa o nivo di parti, me nou dan enn remake osi, nou pe travay donk lor enn program, e biento, parski pa res boukou letan pou enn prosenn eleksion vini, e biento, mo kapav dir ou, o nivo ke se swa di MSM e di remake, le konba kont lapovrete, li pou enn priorite. Parey kouma nou pou tackle problem de kriminalite, de law and order, e ankor bann lezot, sertennman lezot size ki nou, me ou pou dimann mwa bann solision spesifik, le moman pou vini, ou pou trouve, enn dan nou kongre laniverser, sertennman mo pou koz lor la, kom enn size, e apre, kouma mo dir ou, dan nou program, nou pou vinn lor la. Ena osi enn problem dirzans. Me ena enn problem dirzans, mo antierman dakor. Me ou trouv sa gouvernman la pe atard li, ou trouv ena enn minis ki, Non, an atandan ki le remake repran pouvwar, wi, ki nou bizin fer? Me ena boukou zafer ki kapav fer ki le gouvernman pa pe fer. Ou kone, pe depans par miliar, right? Avek enn minister lintegrasion sosial, me zordi, kan ou swiv nou partou lor terin, ou pe trouve ki kalite pe swazir dimoun, pe get figir pou ed bann dimoun ki mizer. E sa se inpe lakiltir travayis sa. Hein? Olie ki vremem adres le problem e get sirtou tou bann dimoun, san distinksion. Bann dimoun ki dan prekarite, bann dimoun ki mizer, bann dimoun ki oba de lesel, malerezman, zot fer politik lor la osi. Par rapor a seki ou'nn trouve zordi, enn mezir for ki ou panse bizin pran dan sa bidze ki pou prezante lemwa prosin la? Kone, deza, mo donn ou enn prev ki manier mo ti touzour ena enn konsiderasion pou bann dimoun mizer. Income support, mo ti'nn double, sort 123 roupi, ti vinn 246 roupi. income support, ou kone, se bann dimoun lepli mizer, ki pou ed zot omwin aste enn tipe diri, lafarinn, pou zot kapav omwin viv. Sa se enn zafer ki ti bizin ogmante ankor la, parski nou kone ki manier lavi pe vinn pli difisil. Me nou, nou pe travay deza lor enn mekanism pou ki pli divan, ena enn sistem ki nou met an plas pou ed zisteman bann dimoun ki lepli mizer. Savedir ki zot pe gagn difikilte mem pou kapav aste bann nesesite de baz. Ena enn pake mezir o nivo sekirite sosial, tousala, ena bann, mem dir ou'nn ogmant, lepok ou ti minis de finans, ou ti ogmant income support. Income support. Apre, ena bann lezot mezir ankor pou bann mer selibater, enn seri mezir. Ena enn pake. Me kifer sa bann mezir la, ki existe depi 40 an, pa'nn aport solision, pa'nn aport enn solision pou sa bann ka spesifik ki ou'nn vizite zordi? Mo pou dir ou, get sa, ena boukou zafer ki nou'nn deza fer, nou, dan lepase, ki ti pe aport solision. Les mo koz pou isi la, hein. Ou'nn swiv mwa la, ou'nn trouv enn, mo donn ou enn lexanp spesifik. Komie dimoun la ki pe viv lor bann later, ki zot pena zot kontra, zot pena enn bay? Pourtan zot pe viv depi dezane, e mo fer ou rapel ki laperiod de 2000 a 2005, sou enn gouvernman MSM, MMM, nou ti'nn regilariz komie abitan isi, nou ti donn zot zot bay. Pou kapav permet zot omwin al fer enn sertenn ameliorasion dan zot lavi de toulezour. Ou'nn trouve komie dimoun pena elektrisite, pena delo, bann zafer de baz mem. Ou'nn gete komie zanfan zordi ki al lekol, kan retourne tanto aswar, pa kapav fer zot devwar, pa kapav aprann, parski pena lalimier. Me sa, se enn zafer, kan ena dimoun pe res lor enn terin pandan 5 an, ti bizin omwin kapav regilariz zot, donn zot zot bay, les zot gagn omwin delo, les zot gagn elektrisite, omwin sa. Li pa ankouraz squatting, sa? Sa bann dimoun la inn gagn led avek gouvernman, avek trust fund, pou mont, inn gagn tol, inn gagn poto, inn gagn enn tipe beton, pou kapav konstrir enn twa dan sa plas la, me kot ena squatting la? Si gouvernman mem inn donn zot dan enn premie tan enn koudme, aster gouvernman pe refiz donn zot zot bay, pou ki par konsekan zot pa gagn delo, pa gagn elektrisite. Me li enn kontradiksion.